pherangke atum aphan nangchopha alamthe ke lapu helo. Pini neli-ik atum hemtun alanglitum aphan kipi adan oso Desing Kro dakvamlo, alangli aphu ke mental hoi pen ajok hem pen barjui po anke lason hem vangvedet titi si netum ta keso chelangbomlo, Tezpur an tame cheponbomlo, dawai tame pibomlo seta dawai nangchopipedet titi pen ajoksi ahut pen ke mesenpo, ahut pen ke ako lason damthu tabret titi, amatsi hem chevangthujui titi, amatsi ne non netum la 8 tarik, non 8 tarik pen abangke alanglitum, alangli 8 tarik pen abangke hem pen barjuilo, seta non pini an tame alang hem chevangvedet, lasi netum jiribomlo, amatsi theklongledet, lasi theklong abang aling sitame nang dak pachini tha pusi chiningrilo. To, tinggi dulu. Sawa. Tangte pini la pherangke angno nelitum kepha ke neli hem aso tarik 9 pen theklongledetlo. Lasi pamuhat kan pu alang kaningje abangke neli bonglo, neli abangke aklengsi lo. Lasi tarik 9 pen vochok non puta chetheklonglelang. Tumi Mondoli pen kata, kepala, motorcycle hum throksi ne do, motorcycle pen kiri tumi narsingni lo kiri tumi tek ta ta longle. Lasi la kene sar atum aphan kechophalo. Theklong ma aling sitame mo ladak phone number doji, laso phone number pen nanglo tha. Theklonglo pote nanglo pen mo nelitum puthot nangchingthum dunpo. Lason. Pherangke angno. Itum tame puson kechopha ke la neli pen, neli sopo abangsi tarik 9 arni pen hem pen damjuilo. Amatsi theklongledetlo. Chiribom pen chelongledetlo. Lapusonsi la neli pitha lo. Ne theklong abang aling seta nahok le do seta la phone number along pen nangpali longtha. Neli bo.